Það er alltaf svo gaman þegar þú kemur í heimsóknarlega vegna þess að þú ert alltaf að gera eitthvað. Þú dregur alltaf eitthvað svona upp úr töskunni yfir svona gríðarlega forutinu, þú veist, hvað... Þú veist, ég veit ekki alveg, en hvað er þetta? Ég finnst þetta að vera í nærbuxur, en svo sagði ég rennilásinn og þá var ég rosa undrandi. Já, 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 þetta getur alltaf verið nærbuxur með rennilás, en svo er ekki. Þetta er, skal ég segja, ég tók þetta úr tösku sem já. Var svona pleðirtaska. Já. Þú veist, alveg svona stíf, hart plast. Já. Og það var allt dottið af henni og ég klifti þetta innan úr töskunni já. Til þess að nota sig grunn í nýja tösku. Prjónaða tösku og nú er ég búin að gera... Heklaða. Já, heklaða, já. Já. Og... Þannig að þú ætlar að nota lásinn já. Til þess að hekla nýtt utanum. Já, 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 já. Og þetta kemur alveg rosalega vel útskiliði þegar ég er búin að gera þetta svona, fattarðu. Já, já. Og þá er þetta svo pró, það er bara hérna, vá, með rennulás hérna. Já. Og þá er þetta náttúrulega falið, þetta hérna. Það er þetta bara eins og þetta séu geysi. Eins og geysi. Já. En þú er búin að vera að gera svona töskur ótrúlega lengi. Það er þetta með þessi taska þín. Já. Hún er nú búin að slá í gegn víða. Jú, jú, jú. Ég labba með þessa og sko túristar, þeir bara, hvar fékkst þessa tösku? Já. Ég er búin að taka hann í nokkra pantanir en ég efast í mér látið að fá. En sko, þú, hvað gerður? Þú hnýttir hérna í eitthvað svona, er þetta neta svona buxur? Heyrðu, mákona mín, já. Hún gaf mér þennan netaból. Ok. Býtur, ég var að leita að efni í einhver, í eitthvað og hún gaf mér þennan ból. Já. Og þá sagði, já, heyrðu, þetta er frábær grunnur í svona tösku. Já. Og þannig ég klifti bara ermarnar af. Aha. Og þetta er hálsmáli hérna. Já. Og síðan hnýtti ég, svona svolítið eins og það er í Afríku að gera. Nýtti svona í þetta. Já, þetta er svona samt líka bara píldið eins og ríjateppi. Þetta er Lótaður satt... nál og dróst upp og gerði hnút. Já. Þetta er geggja flott. Já, og ég er búin að gera sko risastór teppi bara með þessu hér. Ok. Þarf nú eiginlega að sjá það. Já. Það er rosaleg vinna og ég er alveg að gefast upp en ég verð að klára það. Auðvitað. Já. Já. Svo hef ég sko, mitt ákvæmál er að nota drasl og búa eitthvað skemmtilegt til úr því. Og ég hef búið til tusku til dæmis úr brjóstaldar sem var ónýtur, þá tók okay. Ég spanginnar uh-huh. og heklaði utan spanginnar. Þá var það svona tvö svona handföng, þú veist, í tösku. Ótrúlega briljant. Já. Og það grunar enginn að einu sinni voru brjóstinn í þessu. Ná, en samt eitthvað svona notaleg tilfinning. Þetta studdi brjóst. Já. Það er svo fallegt. Einmitt. En heyrðu, þú komst með þessu flottu húi. En ég ætla líka að segja frá sko, síðustu tösku sem ég var að gera. Það var sko einnota herðatré sem að ég var eitthvað svona að fikta með og ég er allt í einu búin að beygja það og svo fór tengdadóttir mín, hún flutti og landi og gaf mér fullt svo svona að þið svona stykki sem hann byrjuð á og þar okay. Finn ég peysu það sem hann er byrjuð á þannig að ég bara lokaði henni og saumaði það, peysuna utanum handfangið og það er þetta fína handfang á töskuna, ég er búin að gera búkin og það kemur mjög vel út, sko. Ok. Já, þessi, og ertu alltaf að tína til svona eitthvað dót sem þú býr svo eitthvað til og? Já, ég er hann að, augun eru, þau skima. Sérðu eitthvað hérna inn í að mér svona getur? Já, ég er svona lítið hratt yfir þetta. Já, svona getur breytt hér eitthvað. Já, það er alveg fullur stappur á garni. Já. Já. Ok. Jú, ég sé. Þú sér eitthvað sem það geti nýtt í eitthvað. Já. En þú varst með svona flotta húfa á hausnum þú komst, þú eru prjónaðir ekki þessa. Nei. Þú segir nú hvernig þetta er alveg sko, hvernig þetta glitir sett í hana, en hún fikk ég fóð að falla í þessi. Ég kefti hana á Siglosport. Heyrðu, það er bara einhver skemmtlegast að búa á landinu. Það er bara best að búa á landinu. Ég veit það. En segðu mér, hvað varstu að gera Siglo? Ég á lítið hús þarna. Uh-huh. Og ég kefti þessa húfa á 7 og 9. Ok. Fór svo í bæinn og rakst á sömu húfa á 3 og 9. Já. Og ég var svo ánað með Siglfirðinga. Bara þetta er náttúrulega... Já. Það kostar að flytja þetta. Það kostar. Það yfir allt landið. Já. Þú veist, bílstjóri, bensín. Já. Nei, meni, þetta er auðvitað. Já, þetta er bara... Þau verða að gera þetta og... Og fyrir vikið kannski passa ég hana betur en að ég veit það ekki, ég segi bara svona. En sko, Siglosport nefnilega, einu sinni var ég í neyð. Já. Á Siglufirði. Mm. Var að skjóta ófærð.
Ég var í neyð, ég hafði gleymt náttfötum. Já. Og þetta var að vetralagi þannig að mér var nú svona svolítið kalt. Þannig að ég fór í siglósport og ætlaði að kaupa mér náttföt. Já. Og það var ekki til neyð náttföt. En sko, þjónustan í siglósport er frábær. Já. Og hún var svo ráðagóð ágreistlúk og hún sagði, en ég er með djambuxur. Ó. Og ég var náttúrulega geðast bara, hvað eru djambuxur? Hún sagði, þú getur kannski nota djambuxurnar sem náttbuxur. Og þá voru þessar djambuxur svona svartar, þunnar bómullabuxur, bara ein stærð passar á alla. Já. Svona mjög svona mjúkri, góðri bómull. Og gott að djamma í þeim. Og gott að sofa í þeim. En svo, og hafa verið ágætis náttbuxur, alveg frá þeirri tíð. En ég sá einmitt fullt af konum í þessu á djamminu. Á siglu. Þá er þetta bara svona eins og klassíska svarta buxur já. Sem eru eitthvað flotta við allt. Sko, mér dettur í hug hérna galdrasafnið hérna á Hólmavík. Já. Þar eru svona nábrækur. Það er annar Lóla. En sko, fólk var kolvitlust eða fór í nábrækurnar, skiljum við. Já. Jú, ég er ekki frá því. Skiljur, það er þarna eitthvað samsins sem ekki. Að maður fer í svona djambrækur og bara, maður bara trillist. Maður er alveg trillist og lappinda bara fara að djamma. Einmitt, maður fer bara út á lífið og bilast. Já, maður ræður ekkit við þetta. Heyrðu, en hérna, tengdamamma mín var að horfa þau í leikhúsin í gær. Hann er blefðað. Já. Hún fannst alveg opphúslega gaman. Æ, hvað gaman heyrðu, er það? Heyrðu, hún hefur unnið í heimahlýningu og þeir eru þetta að leika þarna tvær konur sem eru að annast sjúka. Já. Hvernig gengur? Hvernig gengur sýningar? Bara vel. Fannst tengdamömmunni þetta boðlegt fyrir Þjóðleikhúsið? Heyrðu, henni fannst óboðslega gaman og bróðir hans, Stefáns mannsins mín, var hann líka á hans kona. Já. Og þau voru bara, af hverju ekki oftar svona sýningar, þess að maður getur bara komið og hlegið. Það er nefnilega það. Ha. Við fengum nefnilega kritik hjá henni Hlín Agnars, þetta var ekki boðlegt fyrir Þjóðleikhúsið. Ok, hvað má sýni Þjóðleikhúsinu hennar mati? Ég veit það ekki. Nei. En það má ekki vera svona, það má ekki hlæja svona. Hún verður bara að gefa út leiðbeiningabækning. Með það hvað er boðilegt og hvað er ekki boðilegt. Já, ég veit ekki hvað þetta átt að þýða. En ég er allavega búin að hitta fullt af fólki sem að finnst óðboðislega fyndið. Já. Og bara grenjar og hlátri. Já. Og mér finnst alveg rosalega gaman að heyra það. Já. Það er ógislega gaman að láta fólk hlæja. Það er rosalega gaman. Já. Já. Sumir leikurum finnst meira gaman að láta fólk gráta. Já, immi. Láta finna til með sér. Já. En maður getur gert bæði, en það er ekki alltaf sem þora að láta hlæða sér. Nei. Það er nefnilega málið. Já. En mér finnst það mjög skemmtilegu challenge. Og hvenær eru næstu sýningar? Mér langar að koma að sjá. Já, bara á morgun. Er þetta eitthvað sem börn geta átt gaman? Já, algjörlega. Ha, já. Ég er alltaf ekki talin hvítið okkur bara svona 10-11 ára. Nákvæmlega. Okay. Já. Þið getur öll komið. Já. Já. Ég ætla að gera það, það drífa mig að sjá þetta sem allra fyrst. Já. Heyrðu, og svo... Ég hlakka til að fá þig. Já. Af því við vorum alltaf aðeins þarna að byrja þér á sig. Já, ég veit að ég líka hlakka til að sjá önnur sögu, minnst hún ekki æði. Já, hún er algjör dúllu raskat í þessu. Já, hann dó dálítið óheppilegum tíma, maður minn, það er svona, maður ræður ekki öllu. Nei. Heyrðu, en ég ætla að fá að byrja þeim að hérna, koma aftur í heimsókn þú ert búið með þessa tösku. Já. Og koma þá kannski með fleiri töskur sem þú er búin að búa til. Einmitt, það er snitt, já. Af því að þær eru að slá í gegn, ég ætla með, þú varst með vinkonu þinn í leikhúsin á frumsýningum daginn. Já. Hún var með svona svarta tösku. Já. Sem var bara svona, ég bara varð svona svolítið sjúk, sko. Ég veit það, hún var eins og bara dýrt design. Já, maður hefði bara haldið að Kanel eða Dior hafði hannað þetta. Er tími fyrir að segja þá sögu? Já. Já, ok. Já. Þannig var að hún er alveg á fullu heimi á sér að taka til. Já. Og er með fullan poka af fötum sem á að fara í Rauðakrossinn. Mm. Og hún var alveg sveikt litla greið og ég segi, á ekki að fara með þetta fyrir þig. Já. Og ég tek pokan, en fer ekkert með hann í Rauðakrossinn, fer bara með hann heim. Já, auðvitað, því þú ert alltaf að hugsa, get ég búið eitthvað til úr sér, get ég búið eitthvað til úr sér. Já. Og þarna í pokanum er fullt af svona svörtum nælonsokkabuxum. Ok. En svo fór ég með afganginn, ég tek það fram. Já. Og þannig hérna, alveg svona 10 stykki, heyrðu, ég bara hekla tösku úr þessum svörtu nælonsokkabuxum. Já. Og það verður svona alveg þykkt, og ég get svart í þetta, sko, þetta voru átök að hekla úr þessu. Já. En hérna, en hún er alveg hörð af því hún er svo stíf, sko. Já. Og svo skrifa jólakortið og hérna, gleðileg jól og Selma mín, ef það er táfýla af töskunni, þá er það að þér.
og hérna og hún las þetta en fattaði samt ekki sko hindið. Já. Og var bara, hvað var það? Var allir jólunin að skilja brandara? Já. Og hann bara ekki. Veið bara annars hjá henni. Hvað hindi þetta? Já, hún var bara ekki að fatta þetta. Svona, en svo þegar ég sagði henni söguna, sko, hvað þetta væri, þá var hún alveg himinn lifandi. Hún er svo geggjuð í sitt taska. Þú er... Á ég kom með hana? Já, þú kom með hana ef hún tímir að lána hana. Já, eða þá að við byggjum hana bara um að senda mynd. Já, flotta mynd, af því hún er alveg geggjuð þessi taska. Já, hún er geggjuð. Og passa svona einmitt fyrir síma, síkartu, varlit og svona. Já. Allt sem að konur hafa í veskinu. Já, sko, hún myndi passa svona við djambuxunar. Já. Þegar maður fer á djammið. Einmitt. Og maður kemist í geðveikt stuð einmitt í þessu tvennu. Takk fyrir komin, elskan. Komdu sem oftast. Já, ég geri það. Þetta er bara fastir. Ha? Fastir pinnar. Já, bara núna, þetta er þétt hérna efst. Já, þetta til þess að þetta verði þétt upp við fína lásin.